He pai kē atu kia riro mā te kōti e whakatau ngā take e pā ana ki te ture takutai moana. Koirā te whakapono o tētahi o ngā māngai o ngā iwi o Te Tauihu o Te Waka a Māui. Nā John Mitchell o Ngāti Tama te karanga mā te kōti hei whakatau i te mea, he mana te kupu a te ture. Ka nui taku whakatakariri mō ērā atu o ō tātou pakeke me ngā rūnanga e mea ana me hoki ki te kōti. Mā wai rānei wērā utu e muru? Hei tā Tukuroirangi Morgan o Tainui, kore kore rawa rātou e tautoko, me waiho mā te ture te kōrero whakamutunga. E mea kē ana mātou ko ngā iwi me whai mana tātou i roto i te ture, kaua e waiho mā te kōti anahe e whakatau kei a wai ngā tika ki ngā taha moana, ki ngā takutai moana nei. I horaina te pire takutai moana e te kāwanatanga Reipa ki te motu i te tau 2004. Ko te mutunga iho, ka huri tuarā tētahi o āna mema Māori. Kātahi ka ara mai ko te Rōpū Tōrangapū Māori. I hīkoi te ao Māori ki te Whare Pāremata ki te whakahē ki taua pire. Ko tāku ki a rātou, kia kaha rātou te whakarite i tētahi tauira pērā me Ngāti Porou, me noho tahi, me hanga tētahi kaupapa e taea te whakatatū i waenga tonu i te Karauna me te iwi. Tō tātou here ki te, ki te takutai moana kāre e taea te wewete. Engari, e, kaua tātou e waiho mā te ture tēnei kaupapa e āta whakatutuki. Ko te pāpourike a ētahi o te ao Māori, kei te whakatā te Whare Pāremata mō ngā wiki e toru e heke mai nei. Ko wai ka mōhio, ka tau pēhea te take nei. Joe Glenn, Te Karere.